Bula vinaka, I'm Niko Baledrokadroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monecake, Fulaga in Lau. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Toka vakaoti na Bula FM. Set sara. Na yacaqu o Lewa ni Ratulevu, au vakaitikotiko e Ba. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Dina ni sega ni se matata tiko ki na isoqosoqo vakapolitiki na SODELPA na kena na veisautaki me na matanitu lotu vaKarisito na noda matanitu. Vakaraitaka na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki, Sitiveni Rabuka, ni kevaka ena qaqa na SODELPA ena veidigidigi mai oqo, ena vakaduria tale ga na Bose Levu Vakaturaga. Oqo e salamuria tiko ga na veika e vakaraitaka na lotu Wesele ena mua ni macawa. Ia vakaraitaka na komada ni mataivalu, Rear Admiral Viliame Naupoto, ni sa tekivu me kauta tale tiko mai na lotu Wesele na veika sa sivi ka vakavuleqa sara vakalevu ena veiyabaki sa oti. E kuria o Naupoto ni na sasaga tiko ga na noda mataivalu ena kena taqomaki na nodra bula na lewe ni vanua e Viti. Vakaraitaka na sipika ni Bose Lawa, Dr Jiko Luveni, ena palimedi na mataka nikua, ni sega ni totaka e dua na yasana ena kena dau vakayacori na veitalanoa e palimedi. Oqo e salamuria tiko ga na nodratou vakaraitaka na lewe ni to ni veisaqa ni dau vakatatao o Luveni ena kena tomani na veitalanoa kei na kena dau tarogi na taro mai na ito ni veisaqa ka dodonu me na veitalanoataki e palimedi. Vakaraitaka na lewe ni to ni veisaqa, Niko Nawaikula, vei Dr Luveni ni dodonu me na raici na tikina oqo. Ia vakaraitaka na vunilawa, Aiyaz Sayed-Khaiyum, vei Nawaikula ni sega ni dau lewa na yasana ni matanitu na veika e vakatulewataka na sipika ni Bose Lawa. Ia vakaraitaka o Dr Luveni ni cakacaka tiko ga ena kena sagai me muri na lawa ni dabe ena palimedi. E vakaraitaka na iliuliu ni yasana ena matanitu e palimedi, Inia Seruiratu, ni dau vakatulewataka na sipika ni Bose Lawa na veitaro kece e tarogi e palimedi. E vakamatatataka o Niko Nawaikula na lewe ni to ni veisaqa na veika e vakaraitaka ena kena vakalawataki na maruana. Tukuna o Nawaikula ni tokona na kena vakalawataki ena kena teivaki na maruana, ia sega ga ni tokona na kena vakayagataki. Sauma tiko o Nawaikula na taro e kauta cake o Pravin Kumar, na minisita ni veilakoyaki. Ki na qito, rau saga tiko na cauravou rau lewena vou na timi ni rakavi lewe vitu ni noda vanua, o Glenn Cakaunitini kei Samu Bale, me rau na digitaki ena iotioti ni rauni ni Sevens Series e Parisi, vaka kina mai Lodoni. O Samu Bale e lewena na timi ni Tabadamu, ka vakaraitaka ni dua na kalawa levu vei koya na nona sa mai lewena na training squad ni noda matatimi. Namaki me na digitaka o Gareth Baber na daunivakavulici na nona timi ena siga Tusiti ni macawa mai oqo, ka me gole ki Parisi. Na sotasota ni Paris Sevens ena vakayacori tiko ena ika13 ni siga ni vula mai oqo. Viti e tobu vata kei na timi ni Ositerelia, Samoa kei Rusia. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema ena siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, qo yaco Penani Makaya mai Taunabena, Darivatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, me sa dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau taleitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.